Колдуунда Мөңгүн-Тайга, Бай-Тайга кожууннардан нептерээн сарлык малды Тожуда база тудуп эгелээн. 1 хар чедип турар эр-кыс 2,5 молдурга сарлыктарны Арбык деп черде шенеп азырап турар. Көдээ ажыл-агый эргелелиниң даргазы Чайна Сорунайның чугаазы-биле алырга, иви малдың чурту болур Тожу черге Мөңгүн-Тайганың сарлыктарын эккелген төөгүзү база солун. Бир дугаарында Мөңгүн-Тайга кожуунга сарлык байырлалы болуп турда, Тожу кожууннуң чагыргазы оларга ийи ивини белек кылдыр аппарып бээривиске, оон Наадым байырлалында Кызылга биске база орну кылдыр ийи сарлыкты эккеп бергеннер. Өшкү-Саар Аракчаевна суглар хүлээткен. Эгезинде сарлыктарны Тожуда Улуг-Оо тайгазынга кезек када азырап турган. Ол черниң өл-шык байдалын өөренип көргеш, сарлык малга таарышпас деп түңнелди үндүргеш, Арбык деп черде Сергей, Надежда Комбуларның кыштаанче көжүрүп эккелгеш, оларга хүлээдип берген. Тожунуң арга-дуржулгалыг ивижилери сарлык биле иви малдың аразында аажы-чаңын деңнеп көөрге, иви аажок чааш, а сарлык шала дошкун дээрзи билдинип келген. Ивижилер чанынга колдуунда-ла бага-ла турган аан. Ивижилер база салыптарындан салыптарга, оон ол тайга-таскыл черге чиде берзе канчаар дээштиң. Харыысалга улуг дээштиң. Ол тайга чер боош база бөрүден оваарнып турган. Ивижилерниң-биле алыр болза, сарлык биле ивини деңнеп көөрге, иви дээр мал болза-даа чааштыкка чааш, ам сарлык арай каржы ындыг дошкун ышкаш болуп турар аан. Чаа Мөңгүн-Тайгага турган малдарны бээр эккээрге, хоюган база ындыг өске черни өскелеп, чаңын көргүзүп, үзүп турганы-даа бар ивижилер, шаштырып-даа турганы бар, тектирип-даа турганы бар. Тожуда шээр болгаш бода малды тудуп чоруур кадарчы малчыннар Сергей, Надежда Комбуларның эскергени-биле сарлык кончуг угаанныг мал болган. Келген соонда чүгле 2-3 хонгаш-ла аал-коданның девискээрин эки сактып алган, одарже кежээ боттары-ла чанып келир апарган. Ынчалза-даа өске мал-маганга сарлык молдургалары аажок сонуурганчыг болган. Баштай ханам сарлыктарны эккээрге, бир солун чүвези болза ам, бо бистиң малывыс база дыка сонуургаар чорду. Инектер-даа, бызаалар-даа, бо өшкүлеривис-даа база келгештиң, шуут чоокшулап кээн соонда, ынчаандыр кээрге, бо сарлыктар ам анаа турар. Оон чоокшулап кээрге, дап берипкеш, черле быжаан хойнуп турар. Ынчаарга шуут дези-маңнап чыгаар ындыг чорду. Черле арай характер ындыг-дыр. Тожуда Мөңгүн-Тайга ышкаш бедик дагларны чок деп болбас. Кыжын база чыккылама соок болур. Ынчангаш сарлык малга Тожунуң агаар-бойдузу таарымчалыг болуру чугаа чок. Ынчалза-даа сарлыктарны көөрге, Мөңгүн-Тайга кожуунга мен барып чораан мен, көөрге, мындыг козурумнуг, мындыг дагларга, харын ындыг черге турар чораан. Ам мында ындыг чер чок дээрден башка база дөмей-ле даглар бар, ажырбас-ла деп бодаар мен, моон ыңай көстү ириг азырап турарывыска. Мөңгүн-Тайгада ивилерниң салым-чолу тожуларны дүвүредип турган. Чүге дизе тайга черге өөренген малывысты кургаг болгаш кезээде хадып чыдар ховуларлыг черге арттырып каарывыска, кээргенчии аажок болган деп, көдээ ажыл-агый эргелелиниң даргазы Чайна Сорунай сактып чугаалады. Ивилерни аппарып кааш, чоруп турувуста база ам бо тайга черге турган боош, кургаг ындыг хадып турар ховуларлыг черге аппарып каарга, кээргенчиг-ле чорду. Оон чорупкаштың, Наадым-даа байырлалында Мөңгүн-Тайгадан коллегамга ужурашкаштың, айтырар чордум, долгап-даа тургаш, айтырар чордум, айтырарывыска, Алтай чоокшузунда ырак аалда аппарып каан бис, ында чогум шулуун иви оду бар, ажырбас, эки турлар дээштиң дамчыдып турар чогум. Бо репортажты белеткеп тургаш, Мөңгүн-Тайга кожууннуң көдээ ажыл-агый эргелелиниң даргазы Чойган Иргит-биле харылзашкан бис. Ооң дыңнатканы-биле алырга, Тожунуң ивилерин Мөңгүн-Тайга кожуун-биле Алтай Республиканың кызыгаарында Куу-Даг деп черде тайга сында азырап тудуп турар. Мерген Ондар, Айдың Куулар, Буян Монгуш, телекомпания «Тыва 24».